Assalamualaikum Ibu, selamat pagi. Selamat pagi. Perkenalkan, saya perawat Septian Bibi Rahayu. Di sini saya bertugas pada shift siang dari pukul 2 sampai pukul 8 malam dengan Ibu Teten umur 30 tahun. Boleh saya lihat tulangnya? Benar ya Bu? Saya akan membantu Ibu untuk melakukan tindakan pernapasan dalam dan batuk efektif. Tidak lama, hanya sekitar 5 sampai 10 menit. Apakah Ibu bersedia? Ya. Baik, kalau begitu saya bantu untuk duduk ya Bu. Saya membawa alat-alatnya dulu. Tangannya di sini Bu. Baik, pertama-tama Ibu harus melakukan pernapasan. Jadi menarik napas, membuang napas sebanyak 3 kali ya Bu. Mulai, tarik napas 1, 2, 3. Tarik napas 1, 2, 3. Sekali lagi tarik napas 1, 2, 3. Nah selanjutnya untuk yang tarik napas sekarang, pas yang ketiga kalinya Ibu langsung mengeluarkan dahak Ibu ya Bu. Bentar. Tarik napas, buang, tarik napas, buang, tarik napas. Sudah selesai ya Bu. Baik Ibu, tindakannya sudah selesai. Apakah posisinya akan dikembalikan ke semula atau seperti ini? Untuk itu semoga cepat sembuh ya Bu. Ada apa-apa Ibu bisa memencet tombol yang berada di sebelah tempat tidur ya Bu, atau memanggil saya di ruang perawat. Saya pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A, B, C, D, E, F, G.